Mohanpur subdivision bisingtui juda juda amchayo rabar buthairoko kaisa sijage bemar sokpakya bamodi ani simi oma haike ongai tongmani kokno phunukjakha rabar board ni expert do amchayo thangai naikya farmers rongno advice rjakha tamo khlainai te advice jongma haike no snamjak narakmani rang kwbangma angma bai bamoti ani jalipur amchayo rabar chanai rok bupang sakao snamani jongjal ongai tongkha Kabangma boro machine pai bupang rogo bamboo chapnani te dawarani chaitok laikha local MLA amsani farmers rongno boroni jingjalno snamna bagai chuba chukhlaina hni khlaika farmers rok saka tabo jarawar technology tongkhano borongni thani mani rok manliya aban bagai te sarkar dakdike drone rohonani nangnai hni salaika bureau report Nokbar TV বাসো ওই ভাই ওই সার দিদি ডিটারজেন্ট মানে Ini udah bentuk kepala. Putih. Dia utur puru bistri. হ্যাঁ